እንዴት ጤና የለህም አንተ ሰውዬ? አዩ ኖርማል? አዩ ኖርማል? ኦር ዩ ጀስት ዋን ኦፍ አስ? እኔ እሱ እንደዚህ ነው? እሷ እንደዚህ ነች እንዴ? ኦኬ እንደዚህ ነበርክ? አንተ እንደዚህ መሆንን አላቀም እንደዚህ ነበር? እነዛ እንደዚህ ነበሩ እንዴ? እሷስ እንደዚህ ነበረች? ብላችሁ በእንግሊዘኛ በቀላሉና ባጭሩ መግለጽ ከፈለጋችሁ ይሄን ቪዲዮ እንዳታሳልፉት። Stay to end with me. My name is Yetwala. ዛሬ ያመጣውላችሁ ይሄ ቪዲዮ ነው. Stay with me. ስለዚህ የዛሬው ሌሰን ምንድነው? ከባለፈው የቀጠለ ነው. Is are እነዚህን ከፊት አስቀምጠን ነው ባለፈው ሰብጀክቶቹን ነበር አይደል መጀመሪያ ላይ ያደረግናቸው ወይም ደግሞ እኔ እንደዚህ ነኝ ነበር እኔ እንደዚህ ነኝ እንዴ ማለት ብትፈልጉስ እኔ አስተማሪ ነኝ እኔ አስተማሪ ነኝ እንዴ እኔ የሱቅ ሰራተኛ ነኝ እኔ የሱቅ ሰራተኛ ነኝ እንዴ እሷ ዶክተር ነች እሷ ዶክተር ነች እንዴ የሚለውን ለመጠቀም ወይም ደግሞ የሚለውን አገላለጽ በእንግሊዘኛ በቀላሉ ለመጠቀም we have to use is are in the very beginning of the sentence ያረፍተ ነገሩ መጀመሪያ ላይ በማድረግ አንደኛ ስሜታችንን ለመግለጽ ጥያቄ ለመጠየቅ እንጠቀምበታለን ማለት ነው ስለዚህ let's take a look at example remember እነዚህን እንዳትረሱ is he is she is it በቃ ይሄ ነው ከዚህ ጋር የሚሄደው is he is she is it ብለን የምንፈልገውን ነገር መግለጽ እንችላለን ማለት ነው like feeling አችንን መግለጽ ብንፈልግ is he sick ለምሳሌ is he sick የጥያቄ ምልክት እናደርጋለን አሞታል is he sick ለምሳሌ የሆነ ነገር እያረጋችሁ ለምሳሌ ጓደኛችሁ መጥቶ disrupt ቢያረጋችሁ in the middle of somewhere አብዳል እንላለን አይደል are you crazy are you crazy እንላለን ይሄ ጥያቄም ለመጠየቅም ኢሞሽናችንም ወይም ደግሞ ስሜታችንም ለመግለጽም እንጠቀምበታለን ማለት ነው are you crazy አብዳል are you insane instead of crazy እንደዛ ማለት እንችላለን are you insane are you insane አብዳል እንዴ ወይም are you crazy are you mad ማለት እንችላለን አብዳል አብዳል or አብደሻል like እንዴ የሚለውንም እዚህ ጋር እንትን ማለት እንችላለን like to emphasize አብዳል እንዴ are you crazy are you insane are you mad እንላለን ማለት ነው ስለዚህ መጀመሪያ are you አንተ አብደሃል ወይ are you crazy are you normal እንላለን እንዴ ጤና የለህም አንተ ሰውዬ are you normal are you normal or you just one of us ጤነኛ ነህ ደነኛ ሰው ነህ እንላለን ማለት ነው is he sick is he sick አሞታል አሞታል we can have way because ጥያቄው ስራ አሞታል ወይ አሞታል እንዴ እንላለን ማለት ነው is she your sister እንዴ ጓ እህትሽ እሷ ነች is she your sister እስኪ is she እናትሽ ነች እሷ እናትሽ ነች ለማለት እስኪ is she your mother is she your mom in short is she your mom እናትሽ ነች is she your auntie አክስትሽ ነች aunt or auntie ማለት እንችላለን ማለት ነው is she your mom Is she your sister? Ehetishnech? Is she your auntie? Akstishnech? Lela min linchalal. Is she your cousin? Remember. Cousin? Yagotish lijnech? Wem demo. Yakstish lijnech? We can say like this malas no. Lela nyaw am. Am ka. ደም አይ አም ነበር አሁን ግን ይገለበጥና ምን ይሆናል ማለት ነው አይ አም የሚለውን እንተውና አይ አም አ ዶክተር አይ አም አ ፕሮፌሰር
I am a manager. I am a business owner. የቢዝነሱ ባለቤት ነኝ። እኔ የስራ አስኪያጁ ነኝ። ማናጀሩ ነኝ። ነበር ምን አረለ? አሃ ምንድነው በማያገባኝ የምገባው? Am I a business owner? Am I the manager? እኔ ማናጀሩ ነኝ እንዴ? እንላልን አረለ? ስለዚህ I am የሚለውን እንገለብጥና ይሄን እዚህ ጋር ነው እናስቀምጥ። Am I ነኝ እንዴ? Am I the manager? እኔ ስራ አስኪያጁ ነኝ እንዴ? እኔ ስራ አስኪያጁ ነኝ። ለምሳሌ አንድ ሰራተኛ መሰሩበት ኦፊስ ላይ አርፍዶ ሲመጣ ላይክ ዝም ብላችሁ ላፋ ምንም ሊሆን ይችላል ምንድነው አረፈርክ ዛሬ ምናምን ምናምን ስትሉት ከዛ እንደገና ተጸጽታችሁ am I the manager? እኔ ማናጀሩ ነኝ? ወይ እሱ ምን ሊላችሁ ይችላል? ምን ነው ማናጀር ነህ? ሌሊ ይችላል are you the manager? Are you the manager? Manager, are you the manager? It's not your business. Hey, yanta gudday arallam. Manageru arallam. Wem demo are you the timekeeper? Sa'at taqotatari ne hindi yanta. Are you this? Are you that? Yeah? Like, anchi lij ndezi atargi minamin. Are you my brother? Litu qotatari tfalgan hindi. ወንድሜነ ወንድሜ እኮ ይሆን ከያክላስ ተሰማ are you my brother are you part of my family የቤተሰብ አባል እኮ ነው መሰልከው እንደዚህ በማያገባ are you this are you that ይላል በዚህ መጠቀም እንችላለን ማለት ነው so am I is he is she is it your phone ይሄ አንተ ስልክ ነው is that your laptop ይሄ አንተ ላፕቶፕ ነው is that Is it or is that? Is it yours? ቅርብ ከሆነ ማለት ነው. Is it your phone? ማለት እንችላለን. Is it? ይሄ ያንተ ስልክ ነው ወይ? ይሄ ያንተ ስልክ ነው ወይ? Is it your phone? Is it your bag? Is it your purse? ይሄ ያንቺ የእጅ ቦርሳ ነው ወይ? Is it your purse? Is it your purse? ይሄ ያንቺ ቦርሳ ነው? No, it's not mine. ይሄ የኔ አይደለም. It's hers like ምላሽ ስናረገው ደግሞ it's hers እንላለን ማለት ነው ይሄ የሷ ነው የኔ አይደለም የሚለውን እንትን ለማለት ማለት ነው the other one like we use it ነበሩ ወይ የሚለውን ደግሞ እናሳያለን ማለት ነው ነበሩ ወይ okay አሁን ደግሞ የማሳያችሁ ምንድነው like ነበርኩ ለማለት እንደዚህ ነበሩ እንዴ የሚለውን በፓስት አርገን ደግሞ ወይም ደግሞ አሁን ስላልሆን ነው ነገር የምንገልጽበት እንደግሞ like the same way the same structure but within a different word ማለት ነው በፊት ስንል የነበረው is he a doctor ነው አይደለ አሁን we have where in the very beginning of the sentence ማለት ነው was she your assistant look at it was she your assistant yanta reddat neberech yeah she was my assistant yeah reddati neberech was she your assistant was he your colleague yesra balderabah nebere was he your colleague yesra balderabah neber way tiyaqe milket inorwal malatno selezi was he was it ndi makina shetat ndin was it his or was it hers yeswa neberech ichi makina yeswa neberech was it her car እቺ የሷ መኪና ነበርች ወይም ደግሞ ፊሊንጋችሁን ለመግለጽ አመሆ ነበር እንዴ ለማለት were you sick እንዴ ወይ ልጅ ምንድነው ፊት እንደዚህ ይጠውልጓል were you hungry ርቦክ ነበር
እርቦ ነበር አሞ ወይም ደግሞ አሞሽ ነበር ጥያቄ ለመጠየቅ ማለት ነው where they with you እስኪ where they with you ማለት ነው where they with you እስኪ say something ምን ማለት ነው where ነበር they with you እነሱ with you ካንተ ጋር እስኪ እነሱ ነበሩ that's it perfect እነሱ ካንተ ጋር ነበሩ were they with you እስኪ ጥያቄ ሳውን if I ask you this question were they with you ብለ ምንድን ነው የምትለይ yes ወይ ደግሞ no yes ብለ They where goes? So demo with with you know you where they with you nay alko where they with you they where me betam goes betam goes where they with you ከተባላችሁ ስትመለሱ ከነበሩ yes they were with you ካንተ ጋር ነበሩ ወይ ነው የጠየቁ yes they were with እኔ ማለት ምንድነው me perfect they were with me ሆናል ከናንተ ጋር ነበሩ ቢሆንስ were they with you ምክንያቱም you አንተ አንቺ እናንተ ሊሆን ይችላል ማለት ነው እስኪ Were they with you? Like if I ask you all together. ብዙ ሆናችሁ ያ like እናንተን ሰብሰብ ብላችሁ ምታዳምጡትን ከሆነ የጠየኳችሁ ምንድነው ሊሆን የሚችል መልሳችሁ? ሁለት ልጆች አሉ እዚህ ጋር. Were they with you? Yes. They were with Perfect. You. No. They were with you ከሆነ? በጣም ጎበዝ ልጅ. They were with us ይሆናል ማለት they were with us us እዚህ ጋር ማለት ከኛ ጋር like we objective form ነው በዚህም ዙሪያ ሌላ ቪዲዮ ይኖራል ስለዚህ መልስ ትመልሱ yes they were with us yes they were with me were they with you yes they were with me so it could be ሁለት መልስ ማለት ነው either yes they were with us or yes they were with me mknyatum anta anchikon anchin kon eyawraw shallot were they with you yes they were with me regardless of your gender malatno anch setim honsh wendim honk yes they were with me nominal malatno the other one where we traveling to let's say Sudan were we traveling to Sudan when they met us መቼ ነበር were we traveling when to Sudan ወደ Sudan travel ያረግን ነበር ያኔ I don't remember exactly were we traveling to somewhere like ወደ ሆነ ቦታ travel ያረግን ነበር were we going to the park yeah Were we going to the park? ወደ ፓርክ እየሄድን ነበር ያኔ? I don't remember. እንዴ ባለፈው እኮ አሌክስን ሳገኘው ወዴት እየሄድን ነበር? I don't remember. Were we traveling to the park? ወደ ፓርኩ እየሄድን ነበር? Were we going to the park? ወደ ፓርኩ እየሄድን ነበር? I think yeah we were traveling to the park in Lalen malatu no so this is the short way to learn to easily study or to easily talk about questions using verb to be in the past was and were remember the form in the like a statement form when demo bekallalu zimle endezi nebere bilen lemeglez kefelegin we use i was
a medical doctor. Medical doctor. Doctor. Medical doctor neberku. Was I a medical doctor? You don't actually ask yourself like this, but when you are surprised a lot, but I'm surprised konachu, maha mindinna endezi neberku nde. Was I your medical doctor? Probably, yeah. It works like this. So, ziga was, I was, yenebero, with a question simeta, was I yihonal maletno? She was, yenebero. She was my best friend, yenebero. Was she my best friend? She was my colleague, yenebero. He was my colleague, yenebero. Was he my colleague? የሚለውን በቀላሉ እንትንላለን ማለት ነው don't go anywhere please share like subscribe my channel and again if you want to learn በእንግሊዘኛ በአካልም ሆነ በኦንላይን መማር ለምትፈልጉ more develop ማድረግ ለምትፈልጉ ወይም practice ማድረግ ከፈለጋችሁ እዚህ ስር ባለው ስልክ በመደወል ማግኘት ትችላላችሁ thank you very much this was vibrant english with Mr. Etwala See you later.